Tere! Täna räägime punktidest. See siin on punkt. Neid tähistatakse täpiga. Punkt on kõige lihtsam geomeetriline kujund. Ja punktil ei ole mõõtmeid. Mida see tähendab? Selleks vaatleme seda joonist. Siin on kujundid ja punktid. Kui minna kujunditest kaugemale või lähemale, siis nad tunduvad meile väiksemate või suurematena, kuid punktid jäävad ikka punktideks. Nende suurus ei muutu meie silmis, kui tahes lähedale me neile ka ei tuleks. Punkte me tähistame niimoodi. Täpp ja selle juures täht, suur täht. Siin on veel mõned punktid.